Sorkar pen keduk kelak arat aphan kepanongpi PMAY-G kacha house ahemso kekim kerangji aphan pura kedamtang Chiti niphai 17 arni kadokave hum 117 ahemso kekimji aphan long-e kesom kepangchengpon. Rongkhang Development Block ahin pen chepatirpiponsi sorkar pen keduk kelak arat aphan kepanongpon PMAY-G kacha house ahemso rat aphan kekimpiponji aphan pura anujok kesom asai kedengpon. Lake Rongkhang constituency, Hamren constituency, Bithung Rengthama constituency, Amreng constituency lapen Kopili constituency arlo alongsi bangso anujok kesom asai dengponlo. Bangso asai kedeng ahut Rongkhang MAC Longbison Bey lapen VDC Khonsing Tokbi atum pen chetongdunsi bangso anujok kethir pameji ahirjume hangponlo. Lasonsi Bithung Rengthama constituency, Hamren, Kopili, Amreng constituency arlo sitame VDC chairman atum pen kedanglok penang an kethe keding atum tame chetongdunsi mesen pen hemso anujok kesompon along ardi chipidunlo. Bangso asai kedeng mesen pen kepachunpon long aputhak Rongkhang Development Block asaikam along BDO Rita Rongpipi pen pherangke amei kephaponsi pherangke atum athengno than pachinipon. যিটো প্ৰগ্ৰাম হৈছে আজি গোটেই দিনটোৰ প্ৰগ্ৰাম যিখিনি আমি কৰিলোঁ, সেই গোটেইকেইটা লিষ্ট আমি পাব্লিক পাব্লিছ কৰিব। পাব্লিছ কৰিবলৈ কাৰণে আপোনালোকক আমি গোটেই লিষ্টখন আমি হেণ্ড অভাৰ কৰিলোঁ। ঠিক। ৰংখাং VDCত আমি প্ৰগ্ৰামটো সুচাৰুৰূপে কৰিবৰ কাৰণে আমি ৰংখাং MAC ছাৰক আমি মাতিছোঁ। তেওঁ ৰংখাং VDCৰ, ৰংখাং MAC তেওঁ শ্ৰী লংবিছ, কপলি VDCটো তেনেকুৱা আমি বাবুৰাম ৰংখাৰক মাতিছোঁ, চেয়াৰমেন হয় তেওঁ। আৰু ঠিক তেনেকুৱাই আমি বাকী চেয়াৰমেনসকলেও, আমৰেং চেয়াৰমেন আৰু সকলো চেয়াৰমেনকে আপুনি সকলো চেয়াৰমেনকে আমি আৰু দেখা পোৱাও গৈছে আমাৰ ফালৰ পৰা। Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.